أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аса АллахӀ Делан ниӀматаш, аса АллахӀ Делан ниӀматаш дукха-дукха вайна тӀехь, бусалба вежарий. Вай терго еш ду, вай терго ца еш вуно дукха ду. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», сийлахьволчу АллахӀ Дала ма-аллара, Ша шайна луш хила долчу ниӀматаш, уьш мел вовшахтоха, уьш дагардан шу мел чӀогӀа кечам бина охьахевшина аша и дагардан шу хьаьвсича а, шу ницкъ кхочур бац, шен ниӀматаш дукха ду боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «وما بكم من نعمة فمن الله». Цхьаболчарна шайгахь долуш долу ниӀматаш шаьш къахьегна моьттуш, шайн хьунарца, шайн тӀехь аьлла хиларца, шайн хьекъалца гулдина моьттуш хилахь а, сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, шуьгахь долуш долу ниӀматаш Ша деллачу Шегара ду шуна. Цундела, бусалба вежарий, вайна хаа деза, АллахӀ Дала ца делларг вай хӀумма доций. АллахӀ Дала ца делларг хӀумма дац вай, бусалба вежарий. И Делан ниӀматаш дукха ду, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة». Гуччохь, ца гуччохь, къайлаха а, массо а агӀора шен ниӀматаш тӀедалхийна Ша шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Хастаме ву АллахӀ Дела, комаьрша ву АллахӀ Дела, бусалба вежарий. Цундела вай уьш мел вовшахтоха гӀоьртича а, вай и мел дагардан гӀоьртича а, АллахӀ Делан ниӀматаш вай дагардало долуш дац. «وإن من أجل هذه النعم وأعظمها», оцу АллахӀ Дала вайна деллачу ниӀматашха уггар даккхийчу ниӀматашха ду хьуна, оцу АллахӀ Дала хьуна могушалла ялар. Оцу АллахӀ Дала хьуна могушалла ялар уггар даккхийчу ниӀматашех ду хьуна. Ма доккха хӀума ду, бусалба вежарий. Шегахь дегӀан могушалла хилча, оцу АллахӀ Дала и могушалла шена ялар, и Делан уггар даккхийчу ниӀматашех дуй ца хууш хила волуш волниг а, ма чӀогӀа галваьлла и стаг. Цундела уггар даккхий ниӀматашех хьо могуш хилар ду хьуна, хьо гуш хилар ду хьуна, хьо хезаш хилар ду хьуна, хьо вистхила йиш йолуш хилар ду хьуна, хьан ши куьг, ши ког хилар ду хьуна, хьо цхьана а лазаро хьийзош ца хилар, цуьнан доккха ниӀмат да а дац хьуна. АллахӀ Дала иштта могуш хила волчунна доккха совгӀат дина оцу АллахӀ Дала. Доккха совгӀат ду иза. «والمحافظة عليها مقصد عظيم من مقاصد الشريعة». Цундела бусалба дино гуттар а чӀогӀа ларделахь аьлла, хьахийначу белхашех, тидам тӀебахийтина белхашех ду и могушалла ларъяр. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен доӀанашкахь олуш хилла-кх, цо вайга весет дина-кх: «سلوا الله العفو والعافية», могуш-барта хилар АллахӀ Деле шайн дехалашне. Я АллахӀ Дела, могуш-маьрша латтадехьа тхо бохуш, могушалла латтадехьа тхо, маьрша хилар латтадехьа тхо бохуш, оцу АллахӀ Деле доӀанаш делашне аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа ша вай-те иштта доӀанаш делча аьлча, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха доӀанаш дора цо, шен могушаллина, шен паргӀатонна АллахӀ Деле шен могушалла, паргӀато йоьхуш. Цо алара-кх: «اللهم», цо дина доӀанашех хӀара цхьа доӀа ду, кхин ду уьш. «اللهم عافني في بدني», алара цо. Я АллахӀ Дела, сан дегӀах маьрша йита ахь ша аьлла. ДегӀан лазарш доцуш, «اللهم عافني في سمعي», иштта, я АллахӀ Дела, маьрша йита ахь шена, паргӀато е ахь шена шен хазарехь. «اللهم عافني في بصري», иштта шен бӀаьрсангахь шен паргӀато е ахь, маьршо е ахь шена, маьрша йита ахь ша бохуш. Иштта доӀа дора: «لا إله إلا أنت», хьо воцург шена Ӏибадат хьакъ волуш Дела вац бохуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле могуш-маьрша хилар доьхуш хилла-кх, бусалба вежарий. Шегахь могушалла хиллача, шегахь могушалла хиллача чӀогӀа Ӏехало стаг. Шен дегӀехь ницкъ хилча чӀогӀа Ӏехало дукхах берш, бусалба вежарий. Амма хаа деза цунна, АллахӀ Дала цунна бина дика белхашех цхьа дика боху иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ала аьлла: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس». Оцу АллахӀ Дала цхьа луш цхьа ниӀматаш ду аьлла, цхьа ши ниӀмат ду. И шина ниӀматангахь дуккха нах Ӏехабелла бу аьлла. ХӀун ши ниӀмат ду ши, бусалба вежарий? «الصحة والفراغ», хьо могуш хилар ду хьуна, хьо мукъа хилар ду хьуна. Хьо могуш волчу хенахь, хьо мукъа волчу хенахь АллахӀ Дела реза волчу къахьегалахьний, даимана могуш хир вац хьо, даимана хан йолуш хир вац хьо. Оцу шинна хӀумангахь Ӏеха ма лолахьний, оцу шинна хӀуманга хьо Ӏеха ма вайталахьний, муххале а, хьайга могушалла елахь, хьайгахь паргӀато елахь, цунах пайда эцалахьний, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха дац доккха ниӀмат могушалла? Хьо могуш хиллачу бен АллахӀ Дела реза ван Ӏибадат ма ца дало хьуна. Хьо могуш хиллачу бен маьждиге ма ца вогӀу хьо. Хьо могуш хиллачу бен марха ма ца кхабало хьуна. Хьо могуш хиллачу бен Делан дин Ӏебархьама ара ма ца валало хьо. Хьо могуш хиллачу бен хьаьжин цӀа ма ца вахало хьо. Цундела могушалла доккха неӀмат ду, ай бусалба вежарий. Шен доьзал болуш, цхьа стаг хилла больницехь воьжна Ӏаш. ТӀаккха тӀехӀиттина кхин шайн уллехь болуш болчарна, тӀехӀитта баьхкина хилла болчарна гина и воьлхуш. Юха тӀаккха цхьамма къахетта тӀе а вахана хаьттина цуьнга: «Хьанех, хьо воьлхуш ма ву, АллахӀ Делера собар де гӀахьа, хьайна елла хилла йолчу цамгарна. АллахӀ Дала хьо даржехь Ӏебархьама елла ма ю хьуна хӀара цамгар, хьо собаре хилахь, цхьа а шен тӀехь къа а доцуш Дала хьо цӀанвеш ма ву собар, хьо цамгарца», бохуш, цуьнан паргӀато ян гӀертара важа. Вукхо элира: «Хьанех, аьлла, валлахӀи, Делан чӀагӀо ма йо ша, шегахь йолуш йолу цамгарна воьлхуш ма вац ша, шегахь долуш долу лазаршех хӀумма воьлхуш ма вац ша». Ва хӀунда воьлху аьлча, валлахӀи, догӀа дӀахӀоьттина хилла волуш волу аса къонахчо ламаз деш, цуьнан хьаьжа сужуде охьадахана, аса цо лаьтта охьадиллина долу хьаьжнах хьегаш ма ву ша. Сужуде хӀара шен хьаьжа охьа а диллина, аса сужуде ваха хьегаш ма ву ша, ша цунна воьлхуш ву хьуна, ша дукха даьхни долу стаг ву хьуна, дукха доьзал болу стаг ву хьуна, шена оьшуш дуьнен чу хӀума дацара хьуна, аса сужуде хӀара хьаьжа охьадиллуш вац ша. ВаллахӀи, шен бос болу дукха бахам болуш стаг хилла иза, шен берриге бахам дӀалур ма бара ша. Шен цхьа сужуд дан, шен хьаьжа аса лаьтта охьадиллахьара, аса Далла хьалха хьаста лаьаш волуш ву хьуна ша аьлла. Ай бусалба вежарий, вайн доккхачу неӀматангахь дай, вайгахь могушалла хилча, даха деза вай оцу сужуде. Цхьа нах хьоьгуш бу шуна, цхьа нах букъ саталуш бац шуна, цхьа нах Ӏуьнкур бахлуш бац шуна, шайгахь могушалла ца хилар бахьана долуш. Хьо Ӏуьнкур вахлуш валахь, хьо сужуде вахлуш валахь, хьо маьждиге вахлуш валахь, кхидолуш долу марха хьо кхабалуш валахь, кхидолуш долу Ӏибадаташ хьо далуш, хьан когаш далахь, хьан куьйгаш далахь, хьуна дӀахаалахь, хьо вехаш ву хьуна. АллахӀ Дала боккха бахам белла хьуна. АллахӀ Дала чӀогӀа дика бохам бина хьуна. Цундела хаа деза, АллахӀ Дала шен делла хила долуш долу неӀматаш ойла ян еза. Ванах, со-м когаш тӀехь ма ву. Ванах, со-м куьйгаш долуш ма ву. Ванах, со-м хезаш ма ву. Ца хезаш нах мел бӀаьрза бу хаьий шуна? Бист ца хилуш хила болуш болу нах мел бӀаьрза бу хаьий шуна? БӀаьрса доцу, цхьа а ма ца гуш болу нах мел бӀаьрза бу хаьий шуна? Ай бусалба вежарий, алхьамдулиллахӀ ала деза вай. АлхьамдулиллахӀ ала деза, оцу Дала вайна делла хила долуш долу и неӀматашна шукур деш, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза вай. Ай могушаллий, исламо чӀогӀа тидам тӀебахийтина, ай бусалба вежарий. ХӀокху исламо даима вай сутара дина цӀанонга, оьзда леларций, цӀена леларций, духарций, леларций, Ӏаш хила йолуш йолу меттигаца, массо а агӀор цӀена хила аьлла, дуккха хьадисаш, аяташ дохкуьйтуш, само йина вайна, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Ша дукха безаш ву боху сийлахьчу АллахӀ Дала шен гечдар доьхуш берш. Шайгара ледарлонаш йийла цаьргара, ца йийла цаьргара, бен яц АллахӀ Дала шен гечдар доьхуш, шегара шен тоба деш тӀевоьдуш верг, иштта дукха безаш ву ша. Оцу кеппара цӀано йийраш, оьздангалла езаш, цӀена хила гӀерташ берш, иза уьш дукха безаш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «الطهور شطر الإيمان». Хьо оьзда хилар, хьо цӀена хилар, хьан ийман, хьан динах, дин агӀо, ах агӀо бу хьуна иза аьлла цо. Сийлахьчу АллахӀ Дала бедар цӀена хилийтар, хьуна тӀехь йолуш бедар цӀена хилийтар хьокъехь, «وثيابك فطهر» аьлла, хьайн бедар цӀанъелахь аьлла. Хьайн бедар цӀена хилийталахь. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь: «من نام وفي يده غمر ولم يغسله فأصابه شيء فلا يلومن إلا نفسه». Мила валахь, шен буьйсанна ша дӀавижале далахь, я сарахь ша дӀавижале, шен хьенан жижиг кхидерг лелийна, юучу хӀуманах кхета а кхетта, ши куьйгаш оцу хьанонах, оцу хьажанах цӀан ца деш, дӀавижина хила волуш волниг, цуьнан цамгар кхетахь, цо шен дегӀан бен бехк ма билийла аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьайн куьйгаш цӀанъелде боху. Хьайн куьйгаш цӀанъелде боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀумма а волавалале хи кхарзар куьйгах. Яа миъ ваьчун хи кхарзар. Иза билгалдаьккхина вайна. ДӀадийшале куьйгаш дилар, куьйгаш дилар ала гӀерта со. Хьан дӀахьулйина хила йолуш пхьегӀа, тӀе хӀума тохар, хи чохь долуш хила йолуш хӀуманна тӀе хӀума тохар, неӀарш дӀачӀагӀар, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀор и весеташ вайга хӀунда дина, вай могушалла вайга ларъяйтархьама. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «غطوا الإناء وأوكوا السقاء وأغلقوا الباب». Шайн хи чохь долуш хила йолуш йолчу хӀуманна, молуш хила долуш долу хи, тӀе хӀума тохалаш. Шайн яам охьайиллина хила йолуш йолу Шун делахь кхин елахь, чохь яан елахь, тӀе хӀума толашна. НеӀарш дӀачӀагӀлашна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлла цо и пхьегӀа чохь долуш долу хи, чу цхьацца бактериш, цу чу цхьацца хӀума ца йожийтархьама. Оцу кепара юучух моза чу болу санна, моза, масала, моза тӀехь Ӏийча вайн хаьа цунна хӀун хуьлу. Цундела вай могушалла ларъеш, исламо дукха весеташ до вайга, бусалба вежарий. Амма цхьаберш хуьлу АллахӀ Дала шайна елла хила йолуш йолу могушалла и хӀаллакьян гӀерташ, сигарка оьзна, кхидерг дина, къаркъа мелла, шен кийра хӀаллакбан гӀерташ, цхьаберш хьекъал хӀаллакдан гӀерташ, къахьоьгуш цхьаберш хуьлу. ВаллахӀи, аса АллахӀ Дала шена дина хила долуш долчу даккхий ниӀматашна инкарло ечарах ма ву иза, куфралла дечарах ма ву иза цунах. Цундела мегар долуш дац АллахӀ Дала хьан могушалла хьоьга делла тешам бу хьуна, хьайн бӀаьрг ларбелахьний, хьайн лерг ларделахьний, хьайн мотт ларбелахь, хьайн дегӀан меже ша ерриге ларъелахьний, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьуна: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шайн догӀмаш хӀаллакьхиларе ма дигалашний. Шайн догӀмаш хӀаллакдеш хила болуш болу болх ма лелавелашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча вайгахь йолуш йолу могушалла иза доккха ниӀмат долу дела. Цхьа аьтто болу стаг вара, шен уьйтӀахула дӀахьаьжира иза. ДӀахьаьжча дӀо генахь шаьш юург-мерг дӀакхуьйсуш хила долуш долу цхьана тускар чохь, чуьра шен юург-мерг хьалехьош вара иза, меца вара иза, къе вара иза. Чуьра цхьацца хӀума хьалаайош, и юуш волуш, и волуш, цуьнга хьаьжира иза. Цо элира: «Хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, ша аьтто болуш, даа-мала долуш, шегахь аьтто таро а ярна, ас хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела», — элира цо. ГӀо дина-м хир ду цо. Делахь цо и элира. Цул тӀаьхьа тускар чуьра юург-мерг дӀакхийсина йолуш хӀумаш хьалаайош, и юуш хила волуш, моццул къе хила веза и стаг. Оцу стаганна шен хьекъалх воьхна, шен кхетаман чу галваьлла хила волуш стаг, шен хьу йолуш хила волуш стаг вайра шена. Шен тӀера хӀумаш этӀош вара иза. Шен тӀера хӀумаш дӀасакхуьйсуш вара иза, галдаьлларг дуьйцуш вара иза. Шен хирг деш лелаш, шен ма-тов, шен паргӀат лелаш, некъа юкъа лела цхьа стаг вайра шена. Оцу мискачу стага элира тӀаккха: «Хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела. Хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, шегахь хьекъал хилийтарна, ша хӀара санна галваьлла, хьу кхетта, иштта ша ца хилийтарна, хастам бу хьуна, ша могуш хилийтарна», — элира цо. Йо, жима хан яьллачу хенахь, и хьу кхетта, и шен мух-мухо лелаш хила волуш, и хьекъалехь волуш хила волуш, и стаг некъа воьдучу хенахь, сихонца больнице стаг дӀа а эцна воьдуш, шен скорый помощь тӀехь стаг дӀа а эцна воьдуш, машен гира цунна. Цо элира тӀаккха: «Хьажахь, цхьана могушалла галъяьлла, сихонца больнице вада юкъа шух цхьаъ. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, кхин хӀумма ца хилча, лазо хьийзош вац-кх ша. ДегӀан могушалла йолуш ву-кх ша», — аьлла, хастам бира цо. Цул тӀаьхьа и больнице дӀавигина хила волуш, лазар деана, могушалла дӀаяьлла больнице вигина хила волуш стаг, ша больнице чу вуьгучу хенахь, неӀарехь боьлхуш дуккха нах байра цунна. Юха чу ваьллачу хенахь стаг аравоккхуш вара, велла стаг аравоккхуш, шен стаг хьаэца баьхкина хиллера уьш. Аса больнице чу шен чу вуьгуш хила волчу стага элира тӀаккха: «Хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, кхин хӀумма ца хилча, дийна ву-кх ша». Цундела, бусалба вежарий, оццул къе хила волуш волу стаг хастам бича, шегахь хьекъал хилар, шегахь кхетам хилар, шегахь кхетам галваьлла хила волчо хастам бича, шегахь кхин хӀумма ца хилча, могушалла ю-кх аьлла. Шен могушаллица, шен цамгарца, шен дарба дан, ша дӀавига хила волуш волу стага а хастам бича, я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна, кхин хӀумма ца хилча, велла вац ша, дийна ву-кх ша аьлла хилча, бусалба вежарий, шен дегӀехь могушалла а йолуш, даа а долуш, мала а долуш, Ӏан меттиг а болуш хила волуш волу стага, цо моццул хастам бан беза аьлла хилча. Хьо могуш валахь, хьо хьайн кхетамехь валахь, хьо ваха ван йиш йолуш валахь, хьо болх бан хьоьгахь ницкъ балахь, хьан дӀавижа меттиг ялахь, хьан мала хий далахь, хьуна даа кхаллар далахь, хьуна дӀахаалахь, хьо аьтто болу стаг ву хьуна, хьо гӀийла стаг вац хьуна, ойла ма елахь хьаьца белхий. ГӀийла нах муьлш бу, лазар са ца детталуш хила болуш болу нах, церан ду шуна къа. Шайн могушалла дӀаелла хила болуш болу нах, хьайгара могушалла дӀаеллачу бен хуур дац хьуна, тахана хьайгахь йолуш йолу могушаллин мах. Цхьана а ниӀматан мах ца хаьа хьуна, и ниӀмат хьайгара дӀадаьлчий бен. Цундела пусар дан деза, муьлхха кӀеззиг хила долуш долу хӀума а, цуьнан пусар деш хьо ца хилахь, АллахӀ Дала шен ниӀматаш латтор долуш дац шен. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара. لئن شكرتم لأزيدنكم. Нагахь санна шен ниӀматаш аш шукур дахь, ша шен ниӀматаш совдохур ду шуна, амма шен ниӀматашна аш инкарло яхь, царна хан аш ца бахь, аш пусар ца дахь шен ниӀматашна, шен Ӏазаб чӀогӀа ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шен Ӏазаб чӀогӀа ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шен ниӀматаш дӀа а хадор ду ша, Ӏазап лур ду ша, таӀзар дийр ду боху. Цундела, бусалба вежарий, алхьамдулиллахӀ алар доцург тахана дисина хӀума дац вай. Цхьаьллиг цхьаъ вац вай тахана арахь дӀакхийсавелла йолуш хӀумаш хьалехьош. АлхьамдулиллахӀ. Мел кӀеззиг балахь кхача бу вай баа тахана. Кхин хӀумма ца хилча, дӀа а кхаллар ду вай. Вайн тӀом замангахь дагадогӀу, бусалба вежарий, жимма тӀехь вай вай. Дам тоьллиг вайн ца еслуш. И дам духкуш хила болуш болчу нахегара лург, и тоьллигаш дӀакхоьхьуш. Цхьа а совнах даьлла, дакъаделла кхаллар вай дӀа ца кхуьйсуш. Юха-юха и цӀандеш, юха-юха и дууш, вай хьийза ма ду вай, бусалба вежарий. Тахана кхалларш дӀакхуьйсуш вай хилча. Делан рицкъ дӀакхуьйсуш вай хилча. Массо а хӀума хӀаллакдан гӀерташ ду вай, массо а ахо яйа гӀерташ ду вай, хьерадевлла лелаш хилча, Делан ниӀматаш вайга латтар дац шуна. Шукур дан деза. АлхьамдулиллахӀ баха деза, бусалба вежарий. Цундела алхьамдулиллахӀ ала йиш йоцуш виснарг мила вай, бусалба вежарий? Со кешнаш дӀавигар ву-кх. Оцунна шен тахана йиш елахьара, ахь хӀун олу, хӀан, цхьа дош аьлчи, цо эр дара шуна алхьамдулиллахӀ, цо эр дара шуна ла илахӀа иллаллахӀ, цо эр дара шуна, я АллахӀ, гечдехьа суна, эр дара шуна. Тахана ала иза: ла илахӀа иллаллахӀ. АллахӀ Деле гечдар деха хьайна. АллахӀ Деле тобанаш де, тӀеверза, эхартан кечам бе. Хьо даимана могуш хир вац хьуна, даимана хьоьга могушалла лаьттар яц хьуна, сийлахьчу АллахӀ Дала шен ниӀматаш ма эшадойла вайна, бусалба вежарий. Кхо хӀума хаа деза, кхаа хӀуман ойла е еза. Хьалхарниг, нахана дарбанаш лелош хила долуш дарбан цӀа, больница эр ду-кх вай. Оцу больницехь ойла йича, шен могушалла дӀа а яьлла, оцу чу вахьа вуьйлина хила волуш волу чимбен хуур дац. И цамгар шен тӀе ялле хьалха шегахь хила долуш долу диканаш, ниӀматаш. И хӀун дара? Могуш ма вара иза. Лазаро хьийзош вацара иза. ХӀинца лазийна, вахьа вежна, могушалла дӀаяьлла хӀокхуьнан. ЭтӀо везаш ву хӀара. Бохь бан безаш бу хьуна тӀехь. Ша меттавогӀур вац а ца хаьа, ша дийна оцу больници чуьра аравер вац а ца хаьа. Цундела шегахь йолуш йолу могушаллин пусар дан деза-кх. Шен дегӀ Ӏалашдан деза. Цул тӀаьхьа набахти дагалаца еза. Набахти чу вахалц паргӀат ву хьо, хьайн луъучуьнга ваха йиш ю хьан, ван йиш ю хьан, хьайн луъучун хьалагӀатта йиш ю хьан, хьайн луъучун дӀавижа йиш ю хьан, хьайн паргӀатенгахь ву хьо. Амма цхьа хӀума галдаьлла, эцу чу валахь, Дала Ӏалашдойла вай оцу белхах. Эцу чу ваьллачун бен ца хаьа, арахь волчу хенахь шегахь хила йолуш йолу паргӀато. КхоалгӀа дагалаца дезарг хӀун ду? Иза дер ду кешнаш, бусалба вежарий. Аса кешнаш чу виллинчунна хаьа шуна, тахана ламазе вахаре дозалла, Къуръан дешаре дозалла, сагӀанаш даларе дозалла, ла илахӀа иллаллахӀ бахар, АллахӀ Дела хьехаре дозалла, цуьнан билгал хиъна шуна. Вай чохь мел елахь, вай дегнашкахь шеконаш ю, цундела вай тӀетаьӀа дац оцу балхана. Амма цуьнан цигахь гучудаьлла ша дерриге. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш деши мах хиъна цунна. Ламаз цкъа сужуде вахар мах хиъна цунна, цундела царна бакъо елча, юха дуьнен чу бахкийта, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, юха шайн цӀа валар даллалц сужуде хьалабогӀур ма бацара и белларш. Цундела, бусалба вежарий, алхьамдулиллахӀ олуш, хьайгахь мел кӀеззиг ниӀматаш далахь, хьайл лахарниг лахланий, хьайл чӀогӀа балингахь верг карор ву хьуна, хьайл чӀогӀа гӀийла хьоьгуш верг карор ву хьуна. Хьайл лакхарниг ма лехалахьний, вайн элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайга массаьрга а дина весет ду шуна иза. Хьайл лакхарчуьнга ма хьежалахьний, хьайл лахарчуьнга хьажалахьний, оцуьнан царний хуур ду хьуна, хьо дикангахь вуй, хьо ниӀматангахь вуй, ахь шукур дийр ду хьуна аьлла. Амма дукхах болу бусалба нах лакхарчаьрга хьоьжуш бу-кх. Хьо мел лакхарчаьрга хьоьжуш валахь, цкъа а АллахӀ Дала хьайна деллачунна реза хир вац. Ткъа АллахӀ Дала шена деллачунна реза ца хилчунна, АллахӀ Дела оьгӀазло ю-кх цуьнан. Цундела боху элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьалха болчаьрга ма хьежа, охьа болчаьрга хьежа, хьайгахь долуш долу ниӀмат шукур дийр ду ахь. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала Ша хьехавар лойла вайна. АллахӀ Дала Шен Ӏибадат дар лойла вайна. АллахӀ Далла Ӏибадат делаш шайн хьелаш хийцалаш. Аш шаьш шайн хьал хийцачу хьовссалц, АллахӀ Дала шу хьал хуьйцур дац шуна. Цундела хьалха хьой дӀагӀорта. АллахӀ Дела реза волчу къа хьега. АллахӀ Дела реза воцу хӀумнаш хьайгара дӀадаха. АллахӀ Дала тавфикъ лойла хьуна, сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Шен дин леладар лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني